Къулъкъужындэсхэм, псом хуэмыдэу Къуэнхьэблэ лъэныкъуэмкӏэ щыщхэм я ӏуэху теухуауэ жыпӏэу щытмэ, ирикъу сыхъужкӏэ тыгъэфӏ дыдэ яхуэпщӏауэ къысщохъу, Валерэ. Сэ къысщыхъу къудей мыхъуу, а къуажэдэсхэм хуабжьу тыгъэфӏ зэрахуэпщӏар езыхэми зыхащӏэу къыщӏэкӏынщ. Ярэби, Валерэ, уи ӏэщӏагъэ, уи щӏэныгъэкӏэ архив зэгъэзэхуэным зыгуэркӏэ уепха? Уи сэ си ӏэщӏагъэкӏи си лэжьыгъэкӏи архивым сыпыщӏауэ щымыт. Сэ къэзухар физматра лъэпкъым теухуауэ зы упщӏэ къэхъуат и къекӏуэкӏам и тхыдэм теухуауи, абы щхьэкӏэ архивым сыпыщӏыну хуей хъуауэ аращ сэ. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуари тхылъыфӏ гуэр къыдэкӏащ мыст Къуэнхьэблэм теухуауэ Пагуэ Мухьэмэд итхауэ. Абы дэ ди лъэпкъым тӏэкӏу къыщыгъэлъэгъуа тхыдэм ныкъусаныгъэ тӏэкӏу иӏэу хъуати, ди нэхъыжьхэр зэхуэсщ абы мыуэдэ унафэ къащтэри. Уи сэ абы сыхэхауи щымыт, сэ щӏэздзэри нэхъыжьхэм щӏэупщӏыхьми сытми ауэдурэ къежьа хъуа, итӏанэ архивым сыщӏыхьэн хуей хъуа, мис ауэдурэ къекӏуэкӏрэ. Илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ архивым куэдрэ ущыщӏыхьэкӏэ абыхэм я щылажьэхэм ещхь уохъу тӏэкӏу. Ара амыхъумэ архивым теухуауэ зыми сыпыщӏакъым гъащӏэм. Архивым щӏэлъ дэфтэрхэр щызэхуэхьэсыжа тхылъ куэд слъэгъуащ, ауэ сэ мыпхуэдэ тхылъ зэгъэзэхуэкӏэ си щыпэлъагъущ. Пэжу жысӏэнщи, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къуажэ администрацэ къэскӏэ къыхатхыкӏыурэ къуажэдэсхэм, жылэдэсхэм, унагъуэ къэс цӏыхуу исыр, хэт сыт и цӏэ, хэт дэтхэнэм и бын сэ сщӏэ мыгъуэрэ, щхьэж благъагъ ӏыхьлагъкӏэ зэрызэдэкӏуэ теухуа нэгъунэ а къомыр щызэпкърыха, а къомыр къыщыгъэлъэгъуа тхылъ сэ си щыпэлъагъущ. Ауэ мафӏэ цӏыкӏур мафӏэшхуэ хъуащ къызэрыщӏэкӏымкӏэ. Иужьым а къомри къыхэплъытэжыну, мокӏи унэсын хуейуэ, уеблэм зэры-Къуэнхьэблэу къызэщӏэпкъуэн хуейуэ щхьэ къэплъытэжа-тӏэ, Валерэ? Удихьэхыжащ къызэрызгурыӏуамкӏэ. А архивым сыщӏыхьамэ, абыхэм сэ сцӏыху куэд щылажьэу къэкӏа ди къуажэгъуи, абыхэм куэдым гу сызагъэтащ сэрикӏ. Си закъуэ хъуа ӏуэхукъым ар. Мыуэдэ сы ӏуэху жыпӏэу щыбгъэдыхьэм дей езыхэми къыбжаӏэр абы. Мис мыбыхэм мыбыхэм ущылъыхъуэнущ жари. Абы нэмыщӏкӏэ ухигъэгъуазэу тхылъ щыӏэщ, фонд псори къыщӏиубыдэу. Абыхэм ухэплъурэ, ну, мис ауэдурэ уосэр абы. Минитӏрэ пщӏы гъэращ зэрызгуэжымкӏэ. Абыхэм сыхэтурэ уже лъэпкъым а тхылъхэм, ну, и хъыбар куэд зэхуэсхьэсауэ, документкӏи уже зыкъом сиӏэу, ауэ псом хуэмыдэу къэхутакӏуэхэр зыщӏэхъуэпс зы документ къэтт абы, ауэ къызэрымыкӏуэу Урысей пащтыхьыр щыщыӏэм ятха къыхэтхыкӏа екӏуэкӏахэр гъэ къэс пыудаурэ щыӏэщ. Ауэ псом хуэмыдэу абы нэхъ къуажэхэм нэхъ ехьэлӏауэ минрэ щийрэ ищӏрэ хы гъэм екӏуэкӏа къыхэтхыкӏрати, ар къуажэ гуэрхэр щыӏэт абы щыгъуэ, ауэ ди Къуэнхьэблэр щыӏэтэкъым. Дылъыхъурэ сэ нэгъуэщӏ архивхэм сыкӏуэт, Владикавказ, модкӏэ Ставрополь абыхэмкӏэ сыкӏуэрэ. А Ставрополым а тхыдэр, а тхылъымпӏэр къыщызгъуэта. Къуэнхьэблэм ейрэ Хьэпцӏейм еймрэ зэгъусэу, зы фондым хэлъу. Ар ауэдизкӏэ сыгуфӏэт абы а зэманым къэсэтыхьыным хуэдэу си гур къигуфӏыкӏыу ауэдэу къэскӏухьу зэрыщытӏэ. Нтӏэ, ауэдизкӏэ ар а тхылъымпӏэр щэ, ауэдизкӏэ сыт зэрыжыпӏэнур, уи нэхъыжь уэ къекӏуэкӏыкӏам щэ уэ теухуауэ щытщ ар. А зы тхылъымпӏэ кӏапэм куэд, абы куэд и пӏэ иригъэувэжащ. Ауэ къызэрыкӏуэкъым, сэ уегупсысмэ, тхылъ стхахэм и лъабжьэ хуэхъурэ а тхылъымпӏэра. Сыт хуэдэ лъэпкъ тхылъ ямытхами. Ар хэмыту щытмэ, тхылъыр тхылъ дахэ хъунукъым. Ауэдизкӏэ абы къегъэлъагъуэ куэди. Лӏакъуэ зытӏущкӏэ уегъэӏэбэр занщӏэу. Уэ къыбжаӏа хъыбарымрэ абы нэмыщӏкӏэ мо кӏылъымпӏэ документхэр абы пыувэжу щытмэ, Алыхь-Алыхь жыхуиӏэр абы нэхъ къэхутакӏуэхэм абы нэхъ щӏэхъуэпс щыӏэу къыщӏэкӏынукъым зыри. Лъэпкъ къэсхункӏэ ди къежьапӏэхэм тепсэлъыхьым дей зым зыгуэру жеӏэ, модрейм зыгуэру жеӏэ, зы жьэм щыдыхьар жьэм щыдыхьам дей зыгуэр хелъхьэ, зыгуэр хехыж. А минрэ щийрэ ищӏрэ хы гъэм документым псори зэпыгъэувэжа дэ ди къежьапӏэм теухуауэ. Хъыбарыр щыӏэмрэ а документхэмрэ зэхуэкӏуэу щэ уэ лъэпкъ куэдым бгъуэтынукъым, ауэ дэ ди лъэпкъым ар апхуэдэу къэдгъуэтати, абы срогуфӏэ. Мыр тхылъ цӏыкӏури ауэдэу мо лъэпкъ тхылъыр даже тӏэкӏу къэзгъэувыӏэу щыхэзгъэувар тхылъ цӏыкӏур ара. Ауэдизкӏэ абы сригуфӏэт а документми, а ди къуажэм ӏэрыхьэнкӏэ. Сыпӏащӏэу, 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 уей, пэжым абы си мылъкукӏэ къыдэзгъэкӏыжам ар. Абы щыгъуэ, ну, тхылъхьэри нэхъ пуд къыдэбгъэкӏыну иджы хуэдэу псори лъапӏэ хъуащ иджы. Гъэкӏыхьэр къапщту щытмэ, минрэ щийрэ хыщӏ гъэхэм екӏуэкӏар къыхэтхыкӏ. Абы щыгъуэ къуажэхэр щызэхуахусым щыгъуэ, щызэгуагъэхьам щыгъуэ. Ар ауэкӏэ ауэдэ къыхэтхыкӏ щымыӏауэ зэгуагъэхьэнкӏэ ӏэмал итэкъым. Абы къыкӏэлъыкӏуэу минрэ щийрэ блыщӏ гъэхэм екӏуэкӏащ. Ар итӏанэ минрэ щибгъурэ тху гъэм. Дэ ди къуажэм дэ къытхуэгъуэтар зы минрэ щийрэ ищӏрэ хы гъэм къыдэкӏа ятха къыхэтхыкӏра. Мыдрейхэр дэ диӏэкъым. Ахэр къэзгъуэтрэ иджыри хуэзэмэ, аргуэру къыдэдгъэкӏыжыну нэхъ зиубгъуауэ, нэхъ хуэщӏауэ, нэхъ тхылъыр нэхъ хъунут. Езы цӏыхухэми щэ я генеалогием теухуауэ псори зэпыуву Иныкъуэхэр доху-тӏэ, тхылъым ущеплъкӏэ къиубыд документхэр щыдимыӏэм дей доху я зыпыщӏэныгъэхэр, лӏакъуэхэр тӏэкӏу иныкъуэхэр ямыгъуэту. Ну, хъыбаркӏэ ящӏу, ауэ мо тхылъыпӏэмкӏэ, Абы щыхьэт техъуэн документкӏэ тхылъымпӏэ? щыхьэтхэм теухуауэ дохухэр иныкъуэхэр. Модкӏэ мо зауэшхуэм щыгъуи куэд хэкӏуэдахэщ абыхэм я кӏылъымпӏэм теухуауэ архивхэм гугъущ зыри щыбгъуэткъым. Зауэм хэкӏуэдахэр, зауэм дэкӏахэр, абыхэм теухуауэ архивым ауэ къызэрымыкӏуэу мащӏэӏуи щӏэлъхэр. Ар сыту пӏэрэ къызыхэкӏар, Валерэ? Апхуэдэу щхьэ хъуауэ пӏэрэ? Уей, щхьэусыгъуэр абы архивхэм дэ ди кӏылъымпӏэхэр, документхэр хэкъухьауэ хэлъхьэщ. Ар зы зауэшхуэм щыгъуэ эвакуацэ жыхуаӏэр ауэдэ щыӏэу ирашар нэхъыбэр, абы хэкӏуэда. Иныкъуэм къуажэхэм а зэманхэм Нафӏэсым хэкӏуэдаи щыӏэщ, ауэдэрэ. Уеблэм хуейуэ зыгъэсыжаи щыӏэхэщ нэмыцэм ӏэщӏамыгъэхьэн щхьэкӏэ. Нэмыцэм щыгъуэ нтӏэ къыщыкӏуам иныкъуэхэр псом хуэмыдэу а зауэм и пэм къыхэтхыкӏ щыӏахэр центральнэ архив жыхуэтӏэм кърамытыфауэ къуажэм къэнахэу абы щыгъуэ нэмыцэр къыщыкӏуам ягъэкӏуэдаи щыӏащ. Куэд, документ куэд советскэ зэманым. Зауэм и пэм щыӏахэр кӏуэдащ, ауэ къызэрымыкӏуэу. Архивым закъуэтӏакъуэххэр къуажэхэм щыӏэщ, абы и зытыфа, ауэдэу центральнэм къэна или иужькӏэ яхъумауэ къратыжа куэдым мис ауэдэу урохьэлӏэ, ауэ дэ ди къуажэм теухуауэ документ щыӏэкъым. Ди насып къикӏакъым жыхуэпӏэщ. А минрэ щибгъурэ тху гъэми щыӏэри дгъуэткъым. Мыдрей зауэшхуэм и пэкӏэ къыхэтхыкӏ щыӏахэри. Тӏэкӏу унагъуэм и нэхъыжьхэм я список жыхуаӏэм хуэдэу щыӏэхэщ. Зы хъыбар зэрекӏуэкӏымкӏэ щыӏэ архивым Волгэ зэпрашу бомбэ къытехуэри щӏилъэфауэ щыту жаӏэу зэхэсхат даже. Абы теухуауэ ахэр хъыбарыр ауэ лъыхъуэн хуей. Умылъыхъуэу бгъуэтынукъым зыри. Сэ Ставрополь къыщызгъуэта документ къуажэ хэтхыкӏэр ар зыхэлъ, ар зыхэлъа фондым игъащӏэкӏэ хуэбгъэфэщэнутэкъым казенный Хэлъынкӏэ хъуну. Финансовый отчетрат ар. Къуажэм къыхэтхыкӏам я списокхэр абы абы къыщӏэупщӏэщ абыми, мыдкӏэ управлением ирагъэкӏри ирагъэхьауэра. Абы къыщыхэна ар. Умыщӏэххэу къыхэкӏауэра. Амыхъумэ абы, ну, а фондым ар хэлъын хуейуэ зэи уигу къэкӏынукъым. Мис апхуэдэу щӏыпӏэхэм къыхэкӏыну догугъэ иджыри а минрэ щибгъуэ тху гъэм къыхэтхыкӏ щыӏари. Къуажэ хъыбар, къуажэ тхыдэ и ӏуэху щызэрахуэ мо мы нэхъыжьым мыр жиӏэжат, мыпхуэдэ гъэм, мыпхуэдэ илъэсым жаӏэурэ ахэри дыщӏагъужыр. Пэжми пцӏыми зэманым зыхигъэкӏыжынщ ар, ауэ ар жызыӏэж щыщыӏэ, а хъыбарри щрыреӏэ, иремыкӏуэд жыхуаӏэ щӏыкӏэу, аращ абы щхьэусыгъуэ хуэхъур, ар абы щӏыхагъэхьэм. Уэ хэбгъэхьакъым. Иджы ар зэрыщытыр пщӏэрэ? Тхылъым зэреджэр езыр генеалогия жителей жери Абы къиубыдыр историем и зы ӏыхьэ жиӏэуращ генеалогиер. Тхыдэм и зы ӏыхьэ. Унагъуэм и къекӏуэкӏыкӏар абы цӏыху щыпсэуахэм ятепсэлъыхьуращи, тӏэкӏуи а тхыдэр хуэдэу а хъыбархэр хэбгъэхьэну сыту тӏэкӏу схуегъэзэгъакъым абы, ауэ лъэпкъ тхылъыр щыстхым щыгъуэ ахэр псори хэзгъэхьащ. Ар лъэпкъ къэс зы хъыбар гуэр къыщежьар, къекӏуэкӏыкӏахэм теухуауэ яӏэщ. Ахэр езы лъэпкъым и закъуэ тепсэлъыхьмэ, нэхъ хэбгъэхьэ хъунущ. Ауэ мыдей сэ псори лъэпкъхэр къызэщӏэзубыдэну си мурадти, генеалогием теухуауэ нэхъ тегъэщӏылӏауэ зэрыхъуар тхылъыр. Амыхъумэ хъыбари сыти къокӏуэкӏ, къуажэм къекӏуэкӏыкӏахэри сытри хэбгъэхьэ хъунут. Сэ документ къысхуэсхьэсахэм и лъабжьэу нэгъуэщӏу схуегъэкӏуакъым а тхылъыр. Схузэфӏэкӏмэ, согупсыс иджыри, ауэ щӏэздзакъым абы къуажэм и тхыдэр птхыну тыншкъым. Псом хуэмыдэу къуажэпщым и хъыбархэр, абы къыдекӏуэкӏа лъэпкъхэр, ахэр псори зэбгъэкӏуэну ӏэщӏагъэри, ӏэщӏагъэри тӏэкӏу пэмылъэщын сошынэ, абы согупсыс, ауэ иджыри сыхуэхьэзыру си гугъэкъым. Сытегушхуэкъым. Абы сытемыгушхуауэ. Утемыгушхуэми ущӏохъуэпсыр. Уэри сыщӏохъуэпсыр, ауэ сыныщӏэмыхъуэпс зыщ и щхьэусыгъуэр. Псом хуэмыдэу тхыдэ уэ укъыщалъхуа щӏыпӏэ, история малой родины жыхуиӏэм утетхыхьауэ е зы щӏыпӏэхэм хэкъухьауэ зыгуэрхэр урихьэлӏэми сщӏэкъым, амыхъумэ зэхуэхьэсауэ зыри щыӏэкъым. Щыӏэкъым, Ар ди къуажэ закъуэрауэ къыщӏэкӏынкъым, нэгъуэщӏ къуажэхэми апхуэдэу гъуэтыгъуейщ. Абы щхьэкӏэ сыщӏохъуэпс ауэдэ зы тхылъ сэ ди къуажэдэсхэм къахуэзгъэнар жысӏэу, ауэ. Ауэдиз илъэс бжыгъэкӏэ мы тхылъым ущелэжьакӏэ, зыхуэбдзыса, зыхуэпхьэсар егъэлеяуэ куэд зэрыхъум зы мащӏэкӏи зы шэч къытесхьэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мыпхуэдэ тхылъ зыгъэхьэзырыну зезыпщыт зыт хуэдэ зы цӏыхуми, хуей-хуэмейми зэрыжаӏэу лъыхъуэм къегъуэт жыхуиӏэм тету куэд мэхъу, тхылъыр щагъэхьэзырыжкӏи хагъэкъэбзыкӏыр куэд мэхъу. Тхылъымпӏэкӏэ щыхьэт узытемыхъуэф къуажэ хъыбархэм нэмыщӏ иджыри сыт мыбы хэгъэхьэн хуэмейуэ къыпщыхъуар, сыт иджырикӏи уиӏэр мыбы умыгъэкӏуауэ? Документу зэхуэсхьэсахэр мы тхылъым зэрихуэнкӏэ сэ яужь ситащ. Ари мы тхылъым къыдэкӏыным щхьэкӏэ тӏэкӏу гугъу сыдехьа, езым мылъкукӏэ сыпэмылъэщу къыдэзгъэкӏын къыздэӏэпыкъун сымыгъуэтурэ хьэзыр хъуауэ тхылъыр Зыкъомрэ щылъащ. Илъэситӏ нэблагъэ щылъащ ар. Ар тхылъым щеплъкӏэ ауэдэ зэманкӏэ зыгуэр хыбогъэкӏ, зыгуэр хыбогъэхьэ. Уехъунщӏауэми, уедэхащӏэми, бгъэцӏуурэ сытми. Хэзмыгъэхьу къэнар нэхъ си жагъуэ хъуа, армыхъумэ хэзгъэкӏарэт жысӏэу, адэкӏэ хэбгъэкӏмэ тхылъыр уже къутэнут. Лъэпкъ ӏуэху щызепхуэ, лъэпкъ щхьэхуэхэм теухуа дэфтэрхэр щызэхуэпхьэс, уи жагъуэми уи щӏасэми, тхыдэм къыхэнауэ, Къыбдащӏэнуи ухуэмейуэ, ящыгъупщэжми нэхъ къапщтэу, жагъуэ пщыхъун зы хъыбар гуэрэ, зы хъыбарэ мыфэмыц, е зыгуэр зыгуэркӏэ ягъэкъуэншауэ, е зыгуэрым зыгуэрэ ӏэщӏэукӏауэ зэрыжаӏэу, гъунэжу къыхэщэщу хэлъщ архивым апхуэдэ дэфтэрхэр. Урихьэлӏагъэххи уэри апхуэдэ. Уей, ауэ урихьэлӏэу къэнэрэ? Дэ цӏыхухэм гъащӏэ щагъащӏэкӏэ Псори ехъулӏэу я ӏуэху хуэхъуу, ныкъусаныгъэ зымыщӏу псэуфым. ӏэджэ ауэдэ къыхокӏ лъэпкъ къэси зыгуэр зимыӏэ щыӏэкъым. Апхуэдэхэр хэт лъэпкъым игъэлъэгъуэну хуейр? Зыри хуейкъым, ауэ документым къыхощ ахэр. Ухуей-ухуэмеймикӏ болъагъу. Зэрыщӏэсхъумэнкӏэ яужь ситащ Жаннэ. Абы сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, уэ лъэпкъ псом я тхыдэр къыщыщӏэпкъуэжу зыгуэру ар генеалогиер тхыдэу собж сэ ныкъуэкӏ, абы иӏэ зы ӏыхьэ ари. Апхуэдэу щыщӏэпкъуэу щыптхкӏэ, Псоми а ныкъусаныгъэ яӏэхэр щӏэхъумэну хуейщ. Ар сэри щӏэсхъумэнкӏэ яужь ситащ. Абы сэ стха документхэм и узыдэлъыхъуэнухэр белджылыуэ мыбы сщӏащи, къыхэзгъэщащи, сыхэплъэжарэт мыбы жиӏэр си фӏэщ хъукъым жызыӏэхэр кӏуэуэ еплъыну, къыхахыну хуитщ абы шэч зыщӏхэм. Ирелъыхъуэ. Псалъащхьэу щэ дамыгъэти, мыдрей лъэпкъым, къуажэм и тӏэкӏу тхыдэми сопсэлъыхь сэ, щыгъуазэ къуажэдэсхэр сщӏын Уеблэмэ, сысӏэри. дамыгъэхэри уэ зыхуэпхьэсыжауэщ тхылъым и пэублэ псалъэм къызэрыхэщыр. Кхъа абы и гугъу къытхуэщӏ, Валерэ. Лъэпкъ дамыгъэхэр зыхуэхьэсыжыным яужь узэритам и ӏуэхукӏэ. Лъэпкъ дамыгъэм сэ мыхьэнэшхуэ изот. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, псым Узэрылъэпкъыр къэзыгъэлъагъуэ дамыгъэщ жыхуэпӏэщ. Ар япэрауэ ипэ зэманхэм лъэпкъхэм яӏэу щытакъым куэдым ар. Пщы зырызхэм ауэдэу пщы уэркъ зырызхэм ауэдэу яӏэу щытауэра иужькӏэ мис модэу хуит ящӏа нэужькӏэ Россием мис а минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм щхьэхуит ящӏа нэужькӏэ лъэпкъхэри нэхъыбэ хъуа, Лъэпкъ дамыгъэхэр лъэпкъ нэхъыбэ хъуа. дамыгъэри нэхъыбэ хъуа, ӏэщ зи, ӏэщышхуэ зиӏэхэм, сэ мис ауэдэхэр лъэпкъхэм дамыгъэ къащтэрэ хъуа. Дэ ди Къэбэрдейм нэхъыбэу зэтауэ псэур а ӏэщырати, абы лъандэ зэхэзэрыхьыным теухуауэ, кӏуэдыным теухуауэ ар къэмыгъэсэбэпу хъутэкъым. Абы дэ ди лъэпкъым нэхъыжьхэм къащӏэнауэ дамыгъэр гъущӏым хэщӏыкӏауэ диӏэт. Ди сыщӏэупщӏащ иныкъуэхэм икӏ къуажэдэсхэм къызэзыта ауэдэ яхэтщ, ауэ сэ япэ дыдэу кхъэм сыныжьхэм сылъыхъуу дэ ди лъэпкъ Сынхэми дамыгъэр традзэр. нтӏэ сыным тету Срищрихьэлӏэм щыгъуэ ар ӏейуэ сыщыгуфӏыкӏауэ щыта. Мис ахэр зэрыщыӏэр сщӏэт, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми сеплъауэ сытуи. Къуажэм, дэ ди къуажэр зэрыпщӏэщи къуажэ кӏыхьщ, кхъэуэ зытхух дэтщ. Псоми. Ауэдизым уихьа? Ауэдизым уита? Уей, Улъыхъуу? зы кхъэ къыдэзмына къуажэм. Абзэнхьэблэмрэ ди къуажэмрэ щхьэхуэ щхьэкӏэ зэхуаку иӏэу зэпыууэ щыткъым, зэпыту щытщ ари. Къуажэ зэпылъыпӏэми абдеж щыт кхъэми даха, ну, абы щӏалъхьа щыӏэщ. Ди абы ари хыхьэу зы кхъэ къэзмыгъанэу дамыгъэ мис мы сыным тетщ, мы сыныжьым нэхъ тетщ жысӏэу зыри къэзмыгъанэу сурэт тесхауэ сэ си фондым хэлъым. Иныкъуэхэри, ну, хьэрыпыбзэщ абы нэхъыбэу зытратхыу щытари, тыркубзэми, хьэрыпыбзэми къемыджэфу куэд хэтхьэщ, ауэ нэхъ, ну, къэтщӏащ. Дыщӏэупщӏащ, сэбэп къытхуэхъун къэдгъуэтащ. Зыхыбл къэнам дымыгъуэту иджыри, ауэ езым къызатами, кхъэм къыщызгъуэтами зэхуахьэсауэ каталог хуэдэу щӏауэ ари хэзгъэхьа. Сэ псом хуэмыдэу унагъуэм иӏэн хуейуэ къысщохъу сэ ар. Нэгъуэщӏ къуажэхэм я кхъэхэм уихьэмэ, дамыгъэ зытедзауэ куэд бгъуэтыну, згъэщӏагъуэу къуажэжьхэу ауэдэу срихьэлӏахэр кхъэм ущыкӏуэкӏэ болъагъу, дамыгъэхэр темыту иныкъуэхэм. Ауэ псом хуэмыдэу ди къуажэм абыкӏэ къыдэхъулӏауэ собж. Куэд, сын куэд бгъуэткъым дамыгъэр темыту. Сэ сыздэщыӏэхэм тӏэкӏу сыкӏэлъоплъ абы кхъэм сихьэхункӏи. Дамыгъэ зыри зытемыдза дамыгъэ кхъэ куэд щыӏэщ. Сэри згъэщӏэгъуар ар, сэри япэ дыдэ сыщрихьэлӏам. Мы генеалогием къуитыр зыщ, гугъу уемыхьу лъэпкъ жыгыр пхузэхэлъхьэнущ абыкӏэ. Дэ ди унагъуэм псом хуэмыдэу сурэтышхуэу щӏауэ джабэм фӏэлъщ. Ар псоми ялъагъу, цӏыкӏухьэми. Мис нэмыс нэлъагъуи къэзыжыхь цӏыкӏухэм къоупщӏ, мыхэр муэдэу щытщ, щхьэ муэдэу хъуамэ, дэн дей сэ сыдэщыӏэр жари къоупщӏ ахэр. Мис апхуэдэу ахэр лъэпкъым зэфӏэмыкӏуэдынкӏэ, и благъагъ сытхэр мыкӏуэдын щхьэкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ а лъэпкъ жыгми, дамыгъэми. Еу, Валерэ, нобэкӏэ Къуэнхьэблэ дэсхэм, лъэпкъхэм Мы тхылъым ихуауэ хъугъэм езыхэм я лъэпкъ дамыгъэ яӏэ? Зимыӏи хэтщ. Абы и щхьэусыгъуэ щыӏэу къыщӏэкӏынущ. Цӏыхухэм, къуажэхэм псом хуэмыдэу ди Къуэнхьэблэм я къуажэпщыр ауэ псом хуэмыдэу Къэбэрдейм пщӏэшхуэ щиӏэу ауэдэу щытти, зыгуэр ныкъусаныгъэ гуэр зиӏэ сыт унагъуэхэр щагъэпщкӏуу щыта дэ абы ди къуажэм кӏуэурэ. Абдей дэ мобы хьэщӏэ хуэхъуа нэужькӏэ ар ихъумэн хуейт къуажэпщми, абы щагъэпщкӏуми сытми дамыгъэхэр щӏэзыхъумаи хэтхэщ. Къамыщӏэн щхьэкӏэ я унагъуэцӏэр захъуэжаи щыӏэхэщ. Апхуэди къохъу. Иджыри сызыщӏэупщӏэну гъэщӏэгъуэн сщыхъуауэ зы ӏуэхугъуэ ислъэгъуащ мы тхылъым. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ ещанэ гъэм Къуэнхьэблэ къыхэтхыкӏ щекӏуэкӏар, Посемейные списки жыхуиӏэ ягъэхьэзырар, адыгэбзэкӏэ тха, къыкӏэлъыкӏуэу ятхари адыгэбзэ. Ауэрэ кӏуэм-кӏуэм кӏуэурэ, илъэситӏ, илъэсищ къэс къыхатхыкӏыурэ, кӏуэм-кӏуэуэрэ адыгэбзэр урысыбзэм техьэжа. Сыт къыхэтхыкӏ щӏащӏым и щхьэусыгъуэр? Мыпхуэдиз цӏыху сэ си жылэм дэсщ, муэдиз унагъуэ дэсщ, мы унагъуэм муэдиз исщ, сыт-сыт жыпӏэу къыщыхэптхыкӏкӏэ, ар нэхъ уи щхьэӏуэкӏэ тетым хуэбгъэхьэзыр дэфтэруракъэ? Уи щхьэ хуэбгъэхьэзырыжкъым, пэжкъэ? Уи щхьэ хуэбгъэхьэзырыжмэ, уэ уадыгэщи адыгэбзэкӏэ птхащ, жысӏэнщ. Ауэ мобыи и щхьэ хуигъэхьэзырыжаураӏым ар къуажэ сельсоветым, хьэмэ и щхьэ хуигъэхьэзырыжаура? Адыгэбзэкӏэ ятхын щӏадзэу иужьым щхьэ абы текӏыжа? Ар Ар иджы зэрыщытра, сфӏэгъэщӏэгъуэн сэ си хъуащ. гугъэмкӏэ ди республикэр нтӏэ тӏууэ зэхэщ балъкъэрыр адыгэ. Ахэр зэпсэлъэну щызэгурыӏуэр зэрыпсалъэр урысыбзэра. Ар щыхатхыкӏ щӏадзар урысыбзэкӏэ ежьа. Псоми къагурыӏуэн щхьэкӏэ, уи щхьэмкӏэ мис а документ зэхуахьэсхэр, хатхыкӏхэр Аркӏэ ирагъэхьу щытауэращ ар. Абы щӏэупщӏэ къащӏти, нэхъыщхьэми абы хурагъэхьу ягъэхьэзырра. Иужьым, фэ зэрыфщӏэщи, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ плӏы гъэм ди республикэм щыщ балъкъэрхэр ирагъэкӏащ хэку. Къэбэрдей республикэ хъуа. Къэбэрдейр зэрыбзэр, зэрыпсалъэр адыгэбзэрати, адыгэбзэкӏэ а зэманым унафэ щыӏащ сэ зэрызигугъэмкӏэ. Ди ӏуэху Псори зетхьэжынущ. ӏуэху, дэ ӏуэху зехьэнри сытри адыгэбзэкӏэ егъэкӏуэкӏын хуейуэ. Ауэдэ щыӏэщ абыми, абы ипкъкӏэ мы урысыбзэу къежьар адыгэбзэкӏэ абы хуэкӏуа. Ауэдэр екӏуэкӏыурэ Зэманым зихъуэжащ, модэкӏи балъкъэрхэр щӏрагъэкӏын хуей хъуам и ӏуэхур. Зэхъуэжщ, зэхагъэкӏри адэкӏэ минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм къагъэзэжщ мыкӏи аргуэру урысыбзэм техьэжауэра. Сэ абы зы нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ хэслъагъуэкъым сэ абы, ауэ ар. Уэ ущылэжьа архивым Къуэнхьэблэ и посемейный список къыхатхыкӏам нэмыщӏ нэгъуэщӏ зы щӏыпӏэ нэмыщӏ къуажэм и посемейный список игъэхьэзырауэ плъэгъуа? Ахэри адыгэбзэт зэратхар жысӏэура, хьэмэрэ Къуэнхьэблэ зыра абы щыгъуэм адыгэбзэкӏэ тхар? Хьэуэ, а зэманым А зэманым псори, адрей къуажэхэм псори. псоми ар унафэу щыӏэу сэ зэригугъэмкӏэ ауэдэу щагъэхьэзыракӏэ щыщӏидза зэманкӏэ тӏэкӏу щхьэщыкӏ хуэдэу щытащ къуажэ, ауэ сэ сыхэплъахэм нтӏэ. Нтӏэ. Ауэ псом хуэмыдэу нэхъыбэу къуажэхэм адыгэбзэкӏэ тхэуэ щытащ ауэ а именно документ зехьэныр. Адыгэбзэм хуэкӏуауэ. Школхэми адыгэбзэкӏэ ипэ классхэр деджэу щытащ, сэ седжащ адыгэбзэкӏэ. Ауэ хуэмурэ хуэмурэ ар урысыбзэм хуэкӏуэжащ псори. Мыбыи сыщӏэупщӏэну сыхуеят. Похозяйственная книга жаӏэу къуажэм езым ягъэхьэзырыжа тхыгъэхэр. Мыхэр дэнэ къыздипхар? Мыхэр езы къуажэ администрацэм яхъумэрэ, хьэмэрэ Налшык къатакӏэу, Налшык абыхэм ущылъыхъуэн хуейр иджырикӏи Хэку зауэшхуэ зэман лъандэрэ ирагъэкӏуэкӏа мис мы похозяйственнэ книгэхэр. Уэ дэнэ къыщыбгъуэтар? Мы похозяйственнэ книгэм зы къапщтэу щытмэ, щӏатхын хуей хъуар сэ сызэригугъэмкӏэ Зауэм щыгъуэ цӏыху даш, ну, зауэм ӏухьахэм, хэкӏуадэхэм, къэзыгъэзэжа, уӏэгъэ хъуа, мис ахэр нэхъ къэхутэн щхьэкӏэ езы къэралым ауэдэу унафэ ищӏри къыдигъэкӏауэ къысщохъу абы. Абы дэ зэпыхукӏауэ щытщ ар. Таблицэ хуэдэу щи информацие жыпӏэ куэд итщ. Унагъуэ къэс ауэдэу информациекӏэ къулей тхылъ куэд срихьэлӏакъым а похозяйственный книгэм. Ущрихьэлӏар езы Къулъкъужын, хьэмэрэ? Ну, хьэуэ, ар ипэ дыдэ сыщрихьэлӏар архивра. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, архивым мис а минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ щы гъэм щыщӏэдзауэ минрэ щибгъурэ тхущӏрэ плӏы гъэм пщӏондэ ди архивым центральнэм щӏэлъщ. Ну, къуажэ псори жысӏэнукъым, ауэ ди къуажэр. Абы, абы иужькӏэ ауэдэ документ похозяйственный книгэ ятхахэр уже къуажэ архивым е районым щыӏэура. Закон щыӏэщ дэ цӏыхум и щхьэм теухуауэ цӏыхухэм ящӏэну хуэмейуэ ауэдэ гуэр иӏэщ абы дэ похозяйственный книгэ. Езым и щхьэ закъуэкӏэ хуитщ. Нэмыщӏ цӏыхум ущӏэупщӏэну ухуиткъымэ, Нтӏэ, нтӏэ. уэ езым уи щхьэ ӏуэху теухуауэ Мис ущӏэупщӏэжыну апхуэдэ, ухуитщ нтӏэ, жыхуэпӏэщ. хъыбар итхэщ абыи, ахэр щӏэсхъумахэр аращ ауэдэу щӏэхъуар абы. Япэ дыдэ си гугъар Иджы зэманым сэ си ныбжь илъэс хыщӏ ирикъуахэм, а зэманымращ сыщелэжьыр сэри, ар хэзгъэхьэн си гугъауэра сэ. Илъэс хыщӏым де нэсыхункӏэ къриубыдэу сэ къыздеджа сытхэр хэзгъэхьэну арат псом хуэмыдэу. Къуажэм сыкӏуэн хуей хъуа. Къуажэм сыкӏуэри архивым, мис а нетӏэ жыпӏауэ, Ахэр тхылъ зыбжанэ мэхъу. Къуажэдэсхэм дэ зы тхылъым ихуэнукъым псорикӏ. Зы тхылъ зытӏууэ згъуэтыжакъым. Абы къыкӏэлъыкӏуэ илъэсищми ауэдабзэу тӏэкӏу нэхъыбэу, ауэ ари мащӏэу згъуэтауэра. Советскэ властыр щыкъутэжым щыгъуэ тӏэкӏу зыгуэр кӏуэдауэ къыщӏэкӏынущ. Згъуэтакъым мыдрейр. Абы иужькӏэ мис мы минрэ щибгъурэ хыщӏрэ щы гъэм уже псори зэхуахьэсауэ щыӏэти, абдеж сыкъыщыувыӏэн хуей хъуар. Тобэ, жыпӏа псо теухуауэ сынодаӏуэри, си гупсысэр зыхуэкӏуэр къэралым зэхъуэкӏыныгъэ гуэрэ къыщекӏуэкӏым де, псом хуэмыдэу архивхэм зыгуэрэхэр хокӏуэдыкӏ къызэрыщӏэкӏымкӏэ. Къэралым зэхъуэкӏыныгъэ гуэрэ щекӏуэкӏмэ, архивым зыгуэрэ хокӏуэдыкӏ. Псори зыщӏэр цӏыхухьэра. Щхьэусыгъуэншэу зыри къэхъукъым, дауэ зэрыжиӏар? Историю пишет правители жиӏа. Аращ. Зэхъуэкӏыныгъэ щыӏэм дей историе архивра. Нэгъуэщӏу хъуну къыщӏэкӏынкъым ар. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ауэдэу къокӏуэкӏ. Царым и зэманми ауэдэу зихъуэжа нэужькӏэ архивхэри кӏуэда, властыр къакӏуэжьэми абыи ара. Сызыщӏэупщӏэну сызыхуейтэр иджырикӏи. Нэхъапэӏуэкӏэ ятхауэ щыта архивхэм унагъуэ къэс цӏыхухъухэм я цӏэ къраӏуэ, цӏыхухъу нэхъыжьу исым и къуэр ятх, абы и къуэжхэр ятх, цӏыхубзхэм я ӏуэхур нэсмэ, зэратх дыдэр столько-то душ жари, абыкӏэ зэфӏагъэкӏ, я цӏи я щхьи къыхагъэщым. Нэхъ иужькӏэ къэкӏуа къыхэтхыкӏхэм я гуэныхь дыхуейкъым, цӏыхубзым и цӏэ къраӏуэн щӏадзэ. Ауэ зи цӏэ къипӏуэ цӏыхубзыр иджы унагъуэм исыр щхьэгъусэ папщӏэу къызыхаша лъэпкъыр, итӏанэми ари ятхкъым. Гъэщӏэгъуэнкъэ, мыхьэнэшхуэ иӏэт абы а цӏыхубзыр къызыхаша лъэпкъ унэцӏэр тхыным. Ауэ зэи ятхакъым икӏи ятхкъым. Ауэдэу щхьэ щыту пӏэрэт ар? А къыхэтхыкӏыр зэрегъэкӏуэкӏын хуей къупхъэр, ну, формэ жаӏэ, зы формэ щхьэхуэ щыӏэщи, ар тӏысу къэзыгупсысар зэрымыадыгэра къызыхэкӏар? Ауэдэу щӏамытхыр, хьэмэрэ абыхэм мыхьэнэ ирамыту пӏэрэт? Адыгэр я хъыбаркӏи я сыткӏи нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къагъэнами сытми ухэплъэмэ, цӏыхубзым пщӏэ зэрыхуащӏыр псоми жаӏэ. Хэт япэ иту щытщ ар. Ауэ архивым пщӏэ щыхуащӏкъым. Архивым ар плъагъуэ адыгэм къызэрымыгупсысар наӏуэщ. Сэ си жагъуэт ар, сэри абы мис лъэпкъ тхылъым дэ ди нэхъыжьхэм, псом хуэмыдэу, нэхъ документыжьхэм ар щыӏэтэкъыми, сэ лъэпкъ тхылъыр щыстхым щыгъуэ хъыбаркӏэ сщӏэурэ къыздикӏа унагъуэцӏэхэр зэрыщыту хэзгъэхьауэ щыта. Мыдрей тхылъышхуэм щыстхым щыгъуэ сэ си мылъэпкъэгъухэм сымыщӏэ, дауэ къызэрыгупсысынур сщӏэтэкъыми хэзгъэхьакъым. Сщӏэр ди благъэ лъыкӏэ къыдгухьэхэм яхэр хэзгъэхьам. Ар пщӏэну хуейуэ собж, щӏалэм, щӏэблэм ящӏэну хуейщ. Уэ благъагъэкӏэ къыбгухьэр цӏыхубзми цӏыхухъуми ныкъуэ-ныкъуэу богуэш ар, лъым деж щӏэдзауэ. Ар имыщӏу хъунукъым. Ди анэ мыгъуэм и сыныр къызыхэкӏа лъэпкъыр тетхауэ щытатэкъыми, зэсхъуэкӏыжа сыкӏуэри. Сыным тестхэжауэ щыта. Щыдгъэувым абы и мыхьэнэр къызгурыӏуэтэкъым, Абы щыгъуэ сэри тӏэкӏу ди анэ мыгъуэр нэхъ жьыуэ ехыжат дунейми, ауэдэу сегупсысакъым сэ абыхэм мы лъэпкъ ӏуэху зесхуэу щытакъым иджы а зэманым. Иужьым мо тхылъри къыдэкӏа нэужькӏэ схъуэжам, зезгъэтхыкӏыжам. Благъагъэм теухуауэ, лъы къыбгухьэм теухуауэ щӏэблэр абы ямыщӏэу щытмэ, итӏанэ зи мыхьэнэр сыт? Мо тхылъри сытри псори щӏэтхар аращ, псом нэхъыбэу а благъагъэм теухуауэ сыт хуэдэ лъэпкъ уэ лъыкӏэ къыбгухьэхэр пщӏэн хуей. Ауэ ауэдизу узыщыгуфӏыкӏыжу узрихьэлӏа дэфтэрхэр щызэхуэпхьэсыжа тхылъхэр зи пащхьэ иплъхьэжа уи къуажэдэсхэм, Къуэнхьэблэ лъэныкъуэмкӏэ щыщхэм жысӏэнщ нэхъыбэу, ахэращ зытеухуауэ щытри, ар зи пащхьэ иплъхьэжа цӏыхухэм дауэ къащыхъуа, щыгуфӏыкӏауэ гу лъыпта? Сиӏарэт жаӏэу зыӏэрагъэхьэну пӏащӏэу. Пӏащӏи ауэди хэтхэм, ауэ Лъэпкъ ӏуэхур псоми къафӏэӏуэхукъым, жыбоӏэ. Нтӏэ, иджы псом хуэмыдэу мы зэманым цӏыхухэр нэхъ щхьэхуимыт хуэдэу хъуауэ къысщохъу, гъащӏэм теухуауи ари хэлъу къыщӏэкӏынщ абы, ауэ ӏейуэ щыгуфӏыкӏаи щыӏэхэщ, арыншамэ а тхылъыр къыдэкӏыфынтэкъым. Мыр щыӏэн хуей, мыр къыдэгъэкӏын хуей, Валерэ. Ауэдэу къыздэӏэпыкъуа куэди щыӏэхэщ. Абыкӏэ хуабжьу берычэт бесын жызоӏэ ди къуажэдэсхэм къыздэзыӏыгъахэм. Тхылъым мес къуажэми щыгуфӏыкӏыу зэхуэс щхьэщ абыми. Пщӏэ хуащӏащ, Пщӏэ хуащӏащ, атӏэ ари тхылъым и мыхьэнэри сытри къэзыгъэлъагъуэр еджакӏуэхэра. Абы тхылъым цӏыхухэм фӏэмыӏуэхуу щытмэ, къызэрытехьам хуэдабзэу гъащӏэ кӏыхь иӏэнукъым. Сщӏакъым сыт жымыӏэу зыхуэзахэр. Ну, лъэпкъхэр лъэпкъ зэбгрокӏ. Япэм къуажэм псори дэсу щытат. Иджы къуажэм къыдэкӏахэщ. Ди республикэ нэмыщӏи нэгъуэщӏ. Россие псом икъухьауэ щытщ, цӏыхухэри ямыщӏэу. Иужьым щӏэупщӏэжхэри аргуэру дэзгъэкӏыжыну хуей хъуа тхылъыр. Нобэкӏэ тхылъым зыгуэрым фӏэгъэщӏэгъуэну сэри сиӏакӏэщэрэт мыр, сэ сыщыщкъэ а жылэм жызыӏэу зыгуэрэ къыкъуэкӏ хъууэ щытмэ, игъуэтыжыну мы тхылъыр? Игъуэтыну, Алыхьым жиӏэмэ, сэ ха иджыри зэ къыдэгъэкӏыжу къызэлъэӏуахэм бжыгъэр мащӏэт. Ди щӏы зыхъуащэми, сэ си мылъкукӏэ хэслъхьэжу дэзгъэкӏыжауэращ ар. Ар